Feliz, Cristo es mi superhéroe, mi amigo, el mejor. Cristo es mi superhéroe, mi amigo, es el mejor. Hello, I'm teacher Gina from Smart Kids Christian Academy. Welcome to English class. Today in English class, hoy en la clase de inglés, vamos a aprender a identificar sonidos con la letra M. En inglés se dice M. Y vamos a ver dos clases de M's. La primera es Big M. Y la segunda es Small M. Van a ver algunas imágenes de elementos que empiezan con la letra M. En nuestro Student Book vamos a trabajar en la página 66. Como pueden observar, tienen las dos letras M que estamos estudiando. Y tienen tres dibujos. Una luna, en inglés se llama moon. Una mamá, en inglés mother, y un pastelito, en inglés es muffin. Pero nos hacen falta completar tres recuadros. Entonces vamos a buscar los recortables al final de nuestro libro y cuando los tengamos los vamos a ubicar en el lugar que corresponde. Luego en nuestro libro de texto con nuestro lápiz vamos a trazar Big M y Small M. Vamos a trazar la M mayúscula y la minúscula. Y escribiremos M's hasta el final de la línea. Para terminar esta clase, vamos a realizar el ejercicio de la página 56 de nuestro workbook. En nuestra clase de nuestro libro pequeño, Little Book, vamos a buscar en nuestro libro la página 67 y 68 y vamos a arrancarla muy cuidadosamente y doblarla por la mitad. Cuando ya tengamos nuestro libro armado, vamos a ver cada una de sus páginas. Las páginas tienen los números 1, 2, 3 and 4 en la parte de abajo. Y el título de nuestra historia se llama How Many? ¿Cuántos? Y vamos a ver que en la primera página está una maestra con sus alumnos y tiene unas cajas con prendas de ropa. En la segunda página, una de las niñas tiene varios sombreros. En inglés es hat. Y en la tercera página, otro estudiante tiene calcetines en sus orejas. En inglés es socks. Al final, en la página número 4, vemos un niño que se ha puesto un montón de suéteres. En inglés es sweater. Con nuestro libro pequeño estamos practicando el vocabulario que hemos estudiado en esta unidad. Vamos a realizar también la página 57 de nuestro workbook. Y en este momento les voy a dejar el video de nuestro libro pequeño para que lo disfruten. How many? What do you see? How many hats do you see? I see 4 hats. Hats. How many socks do you see? I see 6 socks.
socks? How many sweaters do you see? I see one big sweater. Sweaters. En nuestra clase de valores, values, vamos a aprender el valor de ayudar a otros. Este valor en inglés se llama help others. Vamos a ver varias imágenes de niños que están ayudando a otras personas. Nosotros podemos colaborar en casa con mamá o con papá. También podemos ayudar a nuestros compañeros. Por ejemplo, si no se saben amarrar los zapatos o no se pueden abrochar una blusa, nosotros podemos ayudarlos a ellos. Y practicamos de esta manera el valor de ayudar a otros. Recuerden, help others. En nuestra página 69 del Student Book vamos a observar que tenemos dos imágenes. Una de una niña que está ayudando a su compañera a abrocharse su suéter. Y en la otra vemos a un niño que intenta amarrarse sus cordones, pero parece que él no puede. Y la niña no le está ayudando, solo se está riendo de él porque se está mojando con la lluvia. Entonces vamos a observar y ver cuál de las dos imágenes se practica el valor que estamos aprendiendo, ayudar a otros. Y vamos a colorearlo. Recuerden practicar el valor de ayudar a otros y repetirlo en inglés. Help others. Cuando hayamos terminado, vamos a trabajar en la página 58 de nuestro workbook. Para finalizar esta semana en nuestra clase de ciencias, Science, vamos a ver unas aves. Yo les dejé varias imágenes de aves y sus plumas. Lo que yo quiero que ustedes observen es cómo utiliza cada una de ellas sus plumas. Y plumas en inglés se dice feather. Entonces, en nuestra clase de ciencias vamos a aprender cómo las plumas ayudan a los pájaros. Feathers help birds. Podemos observar que las plumas les ayudan a volar, a cubrirse de la lluvia como que fueran un capote y a mantenerse caliente o mantener a sus crías calientitas. Cuando hayamos observado a las aves, vamos a trabajar en la página 70 de nuestro Student Book y pueden observar 4 tipos de aves. Tenemos seagulls, que son las gaviotas, robin, el pajarito que tiene el pecho rojo, parrot, que es un guacamayo, y por último, peacock, que es un pavo real. Para completar esta página, buscaremos lo recortable al final de nuestro libro correspondientes para esta página. Y vamos a observar que son 3 tipos de plumas. Tenemos que fijarnos bien qué colores cada pájaro, las características que tiene para saber cuál pluma corresponde a cada uno. Trazaremos también los círculos alrededor de cada pájaro y practicaremos sus nombres. Cuando hayamos terminado, realizaremos la página 57 de nuestro workbook. Estas son todas las actividades que realizaremos esta semana. Espero se diviertan, que les gusten los dibujos y que se acuerden de practicar el valor y de recordar cómo las plumas ayudan a las aves. Les deseo un fin de semana agradable. Nos vemos en la próxima.